Hervez ar lezenn an da lenn deoc'h ar melladoù deus ar c'hod sivil hag a sell ouzh gwirioù ha redioù ar priedoù an eil e-geñver egile. Mellad 212. Ret eo d'ar priedoù doujañ bezañ fall ha reiñ sikour ha skoazell an eil d'egile. Mellad 213. Un daou bried a reiñ asambles buhez an tiegezh koulz war dachenn ar spered ha hini ar madoù. Ober a reont war-dro sevel ar vugale ha prientiñ anezhe evit an amzer da zont. Aotrou Fulup ar Gwern, ar kontant oc'h da gemer an aotrou-mañ Yann-Pir Deredel da bried. Hag e ran, ya. Aotrou Yann-Pir Deredel, ha kontant oc'h da gemer an aotrou-mañ Fulup ar Gwern da bried. Ya, mat. Henaon ar lezenn eo bet eureujet an aotrou Fulup ar Gwern hag an aotrou Yann-Pir Deredel. Sell, Philippe, amañ lizherioù kentañ 'peus skrivet dezhañ. Hag o bern zo. Traoù kozh kwa. Pemp bloaz warn-ugent zo. Jean-Pierre, je me suis installé dans la tiédeur de ce lit. Lové dans le creux de ton nid, je me suis rempli de ta chaleur encore persistante. Je me suis enivré de ton odeur. Je vais maintenant partir avec tous ces trésors de toi. Je les garde au plus profond de mon âme pour ne faire plus qu'un avec toi, à jamais. Meoukar, Phil. Oa yaouank 'ba Mars. Lâri lâri ket traoù 'giz e Kignon. Ah bon? Jean-Pierre, les jours passent et m'éloignent de toi. J'ai retrouvé des amis, des amants. Je n'ai pas grand-chose à leur dire, sinon que je suis amoureux de quelqu'un qui est à 1000 kilomètres et que j'en crève. Je voudrais être près de toi, avec toi. J'imagine qu'en ce moment même, toi aussi tu es seul dans ton alcôve de pion, et que peut-être le même spleen t'envahit. Une chose est sûre, je ne suis pas près d'oublier l'été, même si la rentrée est bien entamée. Il me reste des images, des odeurs, une langue que je redécouvre, des tas de souvenirs et un amour immense. Meoukar, kalz, kalz, kalz. Phil. Philippe, nij a ra an delioù ha dañsañ a reont gant an avel. Emañ an dour o tiverañ deus an don hag o redek war ar prenestroù. Ba'n Donegal emañ, evit tri devezh. Hiraezh 'm eus 'benn soñjañ 'mañ 'ba vakañsoù ivez. Hudu me 'garfe bet 'touesk ho tivrec'h 'vit gober ar c'hroust lapin. Me ho kar, Yann. Ya, ba marse oan aet da lenn er ba Bro-Iwerzhon. Hag e penn-kentañ e soñje din oa kenkoulz mont du-se ma mod oa dija mil kilometr e un Isère ha Breizh, neuze mont da Vro-Iwerzhon. Soñje din oa oa kenkoulz din mont du-se. Ha Balfin oa kalz diaesoc'h. Ha d'e soñjal memes tra d'ar mare-se pegen diaes oa kaout keloù gant dud memes tra. Ya. Oa diaes gant telefon, internet oa ket. Ya, vi pa ket telefon un telefoner me'm skriv oa moaien da skriv hag bon giz oa bet skrivet bern lizherioù ul lizher pe bemdez. Ya, quasiment bemdez, ya. Lizher pe bemdez sur, ya. Ya, ha pe bemdez pa triblañ. Ya. Oan ket met pemp bloaz warn-ugent ha vi oa just kaout 30 pe pa bet out 30 just un nebeud devezhioù. Ya, 30 vloaz, ya. Ne vin ket war ken kozh, ma me ma gwell me a Bordemour a gwell ran c'hoazh ar paotr a blije din, met ne greden ket tostaat eus outañ. Ha ne vin ket peseurt mod d'ober. Ha gwell 'm eus 'no mont Trezemour ha ma lâr ah ba me zo honnezh ha giz e vin tostoc'h deus out. Met pa oan degouezhet 'ba 'ba 'n dour vi zo aet da neuial. Bon, ket perak, ma tres evit evit chech loc'h ganin un tammig pelloc'h evit bezañ tranquille war ket. Ha me zo aet deuet, ba me mar c'hoant kuit ar c'horn, ma lâr ba me zo c'hoant ivez. Me aze 'm eus bet aon 'ba mod se oa pell ar gwech ebet nin betek edan rin benn betek ar met bon ba fin pa omp aet war ar c'horn omp chom aze un tamm da gonto. Ya. Ha bon hag omp daou zorn oa kichen-ha-kichen. Bon un ket ma peus soñj eus se. Ya. Hag oan ket piv 'neus lakaet e e zorn war hui 'peus lakaet ho torn zo war war ma me zo graet en ket oh gest N'on ket kentañ. sur, met matresse war oan ket. Hag bon hag boemomp kichen-ha-kichen. Penn ket tout pa omp bet anvet amañ 'ba Kergiz 'vel mestr-skol, diouzhtu al lec'h-mañ na plij deomp. Un ti oa ket prest evit bout e-barzh met bon oa un doenn met ret oa tout e-barzh kwa. Philippe na kav labour. Me oan klas tapout ronko 'ba marse. Neu'n ni 'beus prenet un ti ni hom-daou, met Philippe 'neus amprestet dezhañ evit prenañ ti. Hag bon 'meump graet ul labour, omp bet sikouret gant hon zud, met Philippe zo dornet mat d'un graet 'neus un trec'had deus an traoù e-hun. Ha me oa sikour war ur mevel bihan, 'vel on bouezet dor gant ma zad, 'meus graet gantañ eo. Ha Philippe 'neus prenet da Jo, ha me 'meus prenet da veur. Ivez, eus amañ. Allez. Stop! Stop! Oh! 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 Me zo kelenner 'barzh ur skolaj nepell deus amañ, 'ba Rostren. Skolaj hag ul lise ivez, lise micherour. Me n'eus ket plijet din tamm ebet ma buhez er skolaj. Oa ket me paotred hag ret e oa just oa c'hoari football, bezañ feuls 'vel an darn vrasañ deus da baotred ha pezh n'on ket tamm ebet. Me zo a-viskoazh gure m'en em santet sachet gant ar baotred. Pezh zo pa oan yaouank ne gomprenen ket tre. Hag er mare matresse 'meus kroget me da gompren se 'meus klasket lec'h all, 'meus klasket matresse ma gure oa ar mare lec'h oa ar baotred o klask mont gant ar merc'hed ha me tamm ebet. Me oan ket klask mont gant ar baotred kennebeut 'ba mod oan o nac'hañ se un tu bennaket sur a-walc'h. Memes tra 'm eus bevet 'pad un nebeudig amzer gant ur plac'h, 'pad pemp pe c'hwec'h bloaz. Met memes d'ar mare-se e santen un dra bennak pa welen alies a-walc'h ar baotred a wele da zouin. Ha Matresse d'ar mare-se ne gomprenen ket perak ha me 'zante ivez matresse un dra bennak etre daoulagad an eil hag egile. Ha a-benn ar fin 'meus 'meus graet ar paz un deiz bennak kwa. Ha da'm soñj se 'ni oa. Pa oan krenañ c'hoazh pe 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 koshoc'h ma 'm eus ma matresse 'ba lise 'vit din ma me 'lâre a-raok 'raok bezañ kaout ma plas ma renk ret 'vo din memestra mont da wel petra zo 'ba 'n tuell evit din mui a-walc'h. Hag war-lerc'h e kemerin ma flas. Met ret eo din memestra gwelet petra zo 'ba 'n tuell. Me 'ma aon memestra met setu me 'sante ret e oa din bevañ se. Bet mont gant ar baotred, mont gant ar paotr, ya, me Me 'ba marse e oa stert. Ha pad ur reujed war-lerc'h just war 'm eus mouget se. E penn-kentañ e vez nac'het gant tout pouez ar gevredigezh, ar relijion e vez nac'het se. Ha tamm-ha-tamm ben 'vez asantet bezañ giz-se. Ha gwir eo stert evit evit ar paotr yaouank ma mod dihun-mañ àr un tamm hent-se. Ha war-lerc'h kompren a ran a-wechoù e stert evit da familh pa glevet se. Petra 'po Grandpoun pe un tamm gatev? Peseurt anv c'hoazh? Grandpoun. Ah, Grandpoun? Ya. Tap, tap Grandpoun. Lâro deomp ma int ken mat, ma oant giz gwechall. Mamm, soñj 'peus eus un deus ma lâr deoc'h 'blije ket da merc'hed deomp ha kentañ o baotred, soñj 'peus eus un deus-se? Ya. Ya? Ya. Ha petra Ya, soñj mat. Ya. Emañ beus gwelet Ya, o daou. Ya, bon, evit deomp acheter de la dros-dor, ba on emañ ket c'hoant d'hor kein. Eh, bremañ me soñj perak ma ya me ran ba me... Bo tivrec'h. Ya. Ben me lâre bon, ya zimeo ket ya ma sonsion vo ket ruz. Ya. Et puis là, ils ont au ressort. Ya. Hein? Ya. Philippe. Ben peus gwelloc'h war, war paotr Chetn eus digaset ban ti, meus digaset paotr model, oa ket met ton zo dezhi ban ti. Petra, petra peus soñj peus ben peus gwell non? Peus peus soñj petra peus lâret deomp? Ya, me, me adore graet attention deus o c'hoarzhed. Ya. Me me gen en bro. Ah ya. Ya. Fulup Blau Prest emañ! Ah, mais soñjet war war. C'hwezh krampouezh amañ. Me ya. Ha ket bet amzer d'ober traoù all. Bon, digas 'meus traoù eus jardin. Ah bah, pour moi rezivet devi hor zi bremañ. Ma prejte kar tremen. Lakaet se pa penn all, gueul vo se war-lerc'h. Merci. Mat eo chistr. Bon, n'eo ket bet diaes adlakaat un roñjoñ e penn-kentañ tout ma soñje ar wech graet ar soudure aze a vo diaes adlakaat en-dro a-benn e fin n'eo ket bet diaes. Ha de zivonto ma ket bet diaes? Ah non, tant mieux. Non, ma dru dermat non matresse oa ket merglet. N'était de meus. Mon propre manga vraiment. Plas zo. Brav 'vefe derc'het propr an hangar bremañ. Un peu soñj ba emañ an ed oc'h ba Kerwini aze. E oa labourat gant homañ, ba ti krampouezh. Ar pezh blije din oa c'hwezh krampouezh ganeoc'h. Ah bon? De noz, ya. De noz? Ya. N'eo ket displijus, c'hwezh c'hwezh suket e-giz-se. Ah ya, Nicolas Zion. Ha peus ket droad mont d'un imwalc'hiñ bremañ hein? Ah non, non, oui. Que ma. Plij a ra dit bout amañ pa pa 'na graet ar boued pe ar merenn pe an dra giz-se. Plij a ra din dont amañ ha da wel-nañ gant ur vousc'hoarzh aze. Goût a ra diouzhtu neus graet plijadur din kwa ha se 'vez bemdez. Mod-all pa vez asambles n'eomp d'ober sal-dour memes tra wechoù noazh pe mont 'bar gwele da noz zo un dra plijus ivez. Pa vez echu un devezh ni zo ni zo brav ni asambles echu un devezh pe skuizh ha kontant deus un devezh. Traoù seurt-se a blij din. Me a dermat ar un amzer plijus deus un deiz e paromp da gousket en em gav tal-e-gichen. Me gav se dermat da noz un dra suket un tamm. Met n'on ket evit displeg perak, mosemat. A-wechoù n'eus ket afer da lâr kalz a dra, venimp gompren an eil d'egile. O bern traoù 'teu hep komz. Pa ven en e gichen ben me zo brav, 'meus ket afer deus un tra model. Ya ya. Ha se se ivez hein. Pa vez ket 'ba ar gêr, pa n'eus un tamm dale, ma diouzhtu bon bah mank a ra un dra bennak din. Da bouch du 'veilhomp 'ba penn all met setu. Ni zo dermat asambles memes ma n'emañ ket amañ. Santez roudoù deus Naial amañ kwa. Dre ar c'hwezh a chom 'ba 'n ti, fotoioù zo 'ba 'n ti. Gwir eo e vez santet diouzhtu memes gant al loened amañ, gant ar c'hi pe ar c'hazh pa vank un n'int ket n'int ket memes mod. Se a sikour un tamm pa vank un. Ha drol eo memes da'm soñj an dud zo ken kustum da wel omp asambles 'wechoù ha memes ha se zo plijus gant ar vugale, ar vugale ar vugale bihan memes hag a lâr pa 'maomp ma-unan ar vugale bihan a lâr met pelec'h emañ Yann-Pêr hag ar memes mod gant Pêr pelec'h emañ Fulup. Deun ar vugale bihan komprenet buan a-walc'h zo ul liamm etreomp kwa. Penn-kentañ pa oan deuet da vevañ amañ e soñjen matresse 'vo diaes a-walc'h bevañ amañ daou baotr asambles e kreiz Breizh amañ. Met diouzhtu on bet degemeret mat 'ba 'r vro memestra. Emañ Eloan, Yannick? Ah oui, en train de dormir. Kousket eo? Gure 'meump kemeret perzh 'ba festoù, 'ba gevredigezhioù amañ, 'ba radio. Ni 'oa brezhonegerien an daou ha sur a-walc'h se zigor-omp evit bout degemeret mat amañ. Benn plat, ma kerhello, ha pato. Kempenn en douar. Ça fait drôle un peu. Ret eo lakaat teil abalamour. N'eo ket prenet an douar. Marteze, n'eus tu ober war park ar Feduver, là. Ah ya. War ket. Vo ket an trado ma lakaomp. Marteze, vous vont da goulenn. Bon, traoù n'eus ket cheñchet. Penn kentañ, bon, me ma klet kont de Nanj, Nanj a oa peren amañ oa marv, hag a wech bennaket oan imgad amañ, a oa ur paotr Jeff, ha Jeff oa mevel, mevel Nanj. Ha hezh, ben, e deuet e diskennet deus un oto, a-raok mont ba'n ti, hezh ur pozet neus kroget da gouel, e oa o c'hwelo, o c'hwelo, o c'hwelo, se 'm eus lâret deoc'h meur wech. Ah, ma 'm lâret drol eo ar paotr-se, ben sur war e vestr oa un den evitañ ba mod rannet eo e galon aze marv e vestr ne oa ket pell zo hein. Ha war-lerc'h en ur gaozeal gant Sally, gant he c'hoar, int eus kroget da lâret din met hep lâr fraezh an traoù ha sklaer an traoù, int lâr stert oa un traoù evite a-wechoù ba mod oa tud drouk a-wechoù hag un dud a-wechoù oa hor goab deus out. Aze e wele war ha ne gomprenen ket. Ya, a-wechoù 'veze lâret d'un añj penaos 'ma an traoù gant ho kwreg hag an dud a hui e oar n'a ket gwreg ebet. Aze 'm eus kompren oa konto deus Jeff. Se zo tremen bañ bloavezhioù zo hein, matrez se zo me lârfe oan n'em gav asambles war-lerc'h Brest, bloavezhioù hanter-kant oa ket aes 'ba marse pa soñjit mont pouez ar gevredigezh hag an dud. Ya, ya, sur on. Ya, amañ oa. Ya, Baner, n'eus ti barn bihan. Ya, amañ oa. Lec'h oa bet sinet ar pak-se. Se oa ya, e 2000. Just, just, se oa just o bloaz war-lerc'h oa bet votet al lezenn. Ya. Soñj 'm eus deus un trepas hir ha teñval a-walc'h hag er foñs oa oa un biraou gant ar plac'h a oa o c'hortoz 'c'homp. Ha oa ket displijus ar plac'h hein, met soñj 'peus. Met drol e oa memestra d'un dese. Da'm soñj oa d'ur sadorn ha se oa 'vel oa ret deomp 'n em guzhat deus ar re all. Mais ya, mais Pell deus ar re all. Soñj 'ta, se oa 15 vloaz zo. Ba marse dija 'moa bet bern manifestadegoù 15 vloaz a-raok tu ba enep Pax hag fin 2012 ha penn-kentañ 2013 aze oa bet gwashoc'h c'hoazh an traoù. Bern tud 'bar straed a-enep un eur evit an holl. Aze 'meump gwellet tud kri ha drouk. Tud n'ent ket c'hoant e vefe bet tud o noziñ hein, tud a oa a-enep un eur evit an holl. Hag se aze 'meump lâret etrezomp-ni n'on ket memestra, n'on ket c'hoant da laosk ru gante ha ni zo aet da vanifestiñ ni evit un eur evit an holl. Ha matreze soñjet un tamm 'barzh un eur 'ba Mars, 'barzh an dime. Hag pa oa bet votet ul lezenn dre voneur, az 'meump lâret ba matreze poent diskoeit d'ar re all, diskoeit d'an dud omp sitoaianed 'vel ar re all. Ben omp dimet amañ e gwir eo bet roet deomp ul livred familh ha matresse met soñj oa bet deomp memestra soñj oa deomp soñj oa bet deomp krouiñ ur familh met da'm soñj eo un tammig divet bremañ. Ya. Eomp n'omp ket kozh-kozh met Àr-lerc'h hanter-kant vloaz memes tra eo diaes 'vefe diaes sevel ur familh bremañ. Met bon giz-mañ hein, mont a ra an traoù war-raok ha ha chañs vat evit ar re all kwa. Met sur a-walc'h ur bugel pe pe zaou amañ 'vefe bet eürus amañ sur a-walc'h. Da'm soñj m'emañ ya nac'het se dija. Bon moa-se-mañ hein, bon graet meump traoù all hein. Gwar a raomp matreze meump ket bet bugale met pezh meump reiñ pezh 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 meump klask reiñ meump reiñ d'ar re all. Bugale ar familh pe ar mignoned. Pelec'h 'vo kavet ? Pelec'h 'vo kavet ? Diwall d'ho pizied. Ar gwellañ. Bon. Na gent a vo? A zo ar gwellañ. Ah, ya. Ya, ah, ya. Aozeioù war-lerc'h vezo re... Ya, pa vez re, vez re war-lerc'h, an dud vez heuget. Ya. Mais re ziwezhat eo evit friko an eured eo. Ah, oh, mais mat oa ar friko, ya. Ya? Ha petra eus soñjet deus an eured? Oh, bominapl. Bon. N'on ket gouest lâr deoc'h, non, mais brav, brav, brav. Ha tout an dud oa kontant, me oa kontant, papa oa kontant. Fiañs pa pa ho mab. Ah ya Goût la, la Philippe oa ket moaien er zegouezh gwelloc'h. Nann. Ha c'hwi matre oui, ket bet digouezhet gwelloc'h neuze. Non, gwir eo. Oui, me oar se, eh. Bon. Ar miliner, oh, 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 ar miliner.